Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр! Эһиги Дайан телестудия уочартаах таһаарыытын көрөҕүт. Биэриини ыытыахпыт Посельская Надя уонна Платонова Алена. Бүгүн биһиги оскуолабытыгар ураты күн. Ол курдук, Хүрбэ үһүс төгүлүн Илин Эҥэр улуустар лицейдэрин уонна гимназияларын олимпиадалара быйыл биһиги улууспутугар ыытыллар. Манна барыта 104 бастыҥ үөрэнээччи Тааттаттан, Амматтан, Уус Алдантан, Майаттан, Томпоттон уонна биһиги гимназиябыттан икки хамаанданан кыттыахтара. Барыта аҕыс хайысханан арахсан күрэхтэстилэр. Үөрүүлээх чаһыгар хапытааннар сыанаҕа тахсан Олимпиада былааҕын үөһээ таһаардылар. Чурапчы нэһилиэгин баһылыга Степан Анатольевич Саргыдаев, үөрэх управлениетын начальнигын солбуйааччы Илья Ильич Чичигинаров, үөрэҕи сайыннарар институт директорын солбуйааччы Юрий Иванович Семенов, Чурапчы гимназиятын директора Юрий Павлович Посельскай, Амма гимназиятын директора Дария Иннокентьевна Киренская өрө көтөҕүллүүлээхтик эҕэрдэлээтилэр, оҕолорго ситиһиилэри, үтүө дьон буола улааталларыгар баҕардылар. Аһыллыыны Дьэрэҥкэй ансаамбыл үҥкүүтүнэн Чурапчы гимназиятын уолаттара Степан Кузьмич Макаров туһунан литературнай композицияларынан Чурапчы гимназиятын онус кылааһын үөрэнээччитэ Дима Никонов «Надежда» диэн ырыатынан киэргэттилэр. Бүгүн биһиэхэ бу Илин Эгэр улуустарга традиционнай гимназиялар, лицейдэр олимпиадалара аҕаланна. Бүгүн онно хасын буолуоҕа. Бу сүүрбэ үһүс төгүлүн ыытыллар. Биһиги республикабытыгар гимназическай движение аҕаланыытыгар улуус аайы гимназиялар, лицейдэр аһыллыбыттарын кэннэ түмсэммит биһиги бэйэбит бу региональнай олимпиаданы ыыппыппыт. Бастакы олимпиада Майа улууһугар буолбута. Майа гимназиятыгар. Ол кэннэ атастаһаммыт, уочараттаһаммыт Илин Эҥэр улуустарынан буолар. Быйыл сүүрбэ сүүһүн ыытыллар тэбилин курдук. Онуттан бу быйылгы сыллаахха биһиги гимназия ыалдьыттарбытын көрсөбүт, коллегаларбытын. Оҕолор манна улахан делегациянан кэллилэр. Ахсыс кылаастан 11 кылааска дылы. Онно кэлэннэр кинилэр аҕыс предметинэн күөн көрсүөхтэрэ олимпиадаларга. Захарова Дарина Кентьевна, Амма академик Леонид Васильевич Керенскай аатынан лицейин директорабыт. Бу бүгүн биһиги айаннаан кэллибит, сүрбэ сүрбэ оҕону илдьэ кэллибит Олимпиадаҕа. Бу Олимпиада туһунан этэр буоллахха, биһиги бары 1993 94 сылларга манна Илин Эҥэргэ гимназияларын лицейдэр тэриллибиттэрэ. Онтон икки сыл буолан бараммыт биһиги лицейдэрбит, гимназияларбыт Илин Эҥэр лицейдэрэ туох эрэ атын бэйэбит туспа хайысхалаах буолуохтайын диэн үлэ саҕаламмыта. Онно буоллаҕына сүүрбэ үс сыл анараа өттүгэр Майаҕа ааманнай Илин Эҥэр ол саҕана бары гимназиялар гимназиялар олимпиадалара буолбута. Онтон ыла уже номно сүүрбэ үс сыл ааста, былырыын биһиэхэ буолбута. Былырыын биһи форматпыт арый атын этэ. Метапредметная олимпиада уонна инженерные соревнования диэн этэ. Онтон быйыл буоланна бу предметнай олимпиадалар Чурапчыга кэлэн турабыт. Онно оттон оҕолорбут итинҥэ кыттахтара диэн эрэнэбит. Онно бу Чурапчы дьонугар гимназияҕа кэлэммит бу саҥа оскуоланы көрөммүт олус үөрдүбүт, ону сөхтүбүт. Биһиги оҕолор олимпиадаларын ол быһыгар буллаҕына директордар мунньахтара, хаабыстар мунньахтара буолан ааһар. Биһиги үөрэх хайдах сайдыахтааҕын, иннин диэки көрөрбүтүн бу токкуйдуохтаахпыт. Бүгүн биһиги элбэх ол быһа мунньах буолуоҕа, ол гынан баран оҕолорбутун кытта эмиэ элбэх кэпсэтии барыа, кинилэри кытта, учууталлары кытта хайдах хайдан иһэрбитин толкуйдаан көрөммүт уонна былырыын туох үлэ барбытан сыалбыт-сорукпутун ситистибит түһүтүспэтибит да диэн бүгүн түмүк толоруохпут бу биир сыллааҕы түмүкпүтүн уонна кэлэр сылбытыгар өссө улахан сыаллары-соруктары туруораммыт ол механизмнар хайда үлэлиэхтээхтэрин көрүөхпүт. Оннуттан быйылгы үөрэх сылын биһиги этэҥҥэ бу түмүктүөхпүт диэн эрэнэн турабыт. Оннуттан былырыыҥҥыны көрдөххө, элбэх ситиһиилээхтик бүтэрэн эрэллэр. Бу Илин Эҥээр улуустар оскуолалара, ол иһигэр оттон чыпчаал курдук көстөр бу Чурапчы гимназията, Амма гимназията, Мэҥэ Хаҥалас оскуолалара, Таатта да оскуолалара олус үчүгэйдик көстөллөр, кинилэр да учууталлара олус үчүгэй түмүктээх үлэлээтилэр. Ол курдук ону ырытаммыт, өссө хайдах күһүрдүөххэ сэбий, тугу үлэлиэххэ сэбий, ханнык саҥа ньымалары туттуохха сэбий, ханнык педагогическай методикалары хайыннарыахха сэбий. Биһи элбэх мин бүгүҥҥү күҥҥэ биһиги бары элбэх презентация аҕаллыбыт, элбэх методическай разработкалары аҕаллыбыт, ону барытын көрөммүт, чинчийэммит биһиги бэйэбитигэр анализ оҥостоммут, токуйдаан көрөммүт, хаҥалыы технологияны киллэрэр токуйдуохпут. Ол гынан баран материально-техническэй база өттүтүн эмиэ хайдах сайыннарыахха сөбүн, бэйэбит оскуола туох оруолу туруорарбытын, ханнык гранныга кыттыахха сөбүн, ханнык саҥа сүүрээннэр баалларын эмиэ элбэҕи көрөн-истэн бэйэ-бэйэбитин опыт атастаһыннаран, ол курдук Амма гимназиятын ыллахха кини технопаркатын, кини бизнес-инкубаторын биһиги бүгүн үчүгэйдик чинчийиэхпит дии саныыбын. Кини республика олох биллэрдик үчүгэйдик үлэлиир. Ону көрөммүт уонна оттон бу гимназия, Чурапчы гимназиятын ситиһиитэ робототехника өттүтүгэр оннооҕо холбоһуктаах Америка штаттара кытта тиийэн улаханнык кыттан турардаах. Ол ону үчүгэйдик чинчийиэхпит, хайдах оборудованиены, хайдах методиканы, хайдах туттан, бу учуутал ханнык курсы повышения квалификации баран, маннык ситиһиилэри түбэрсэн, оҕону хайдах интириэһин тардан үчүгэйдик үөрэттилэр диэн ити дьахайдаа билиҥҥэ дылы интириэһинэй туохтар. Уонна бу сеть президентских школ диэн баар этэ. Ол оскуолалары хайдах өссө өрө таһаарыахха сөбүй, хайдах өссө күһүрдэн кинилэр бэйэлэрэ холбоон үлэлииллэрин толкуйдуохпут. Уонна оттон кэлэр үөрэх 2018-19 сыллаахха биһиги сыал-сорук туруорунуохпут бэйэбитигэр. Уонна оттон бу биһиги оҕобут, оҕолорбут олимпиадаларыгар түмсэрбит, оҕолор тула түмсэрбит хаам үчүгэй дии саныыбын. Ол иһин настроениебыт көтөҕүүлээх, маннык улахан үчүгэй мероприятиялар ааһалларыттан уонна бэйэ-бэйэбитэ түмсэн куруук маннык үлэлиирбититтэн биһиэхэ элбэх идея, элбэх үчүгэй санаа көтөҕүллүүтэ баар. Ол иһин биһи куруук этэбит маннык үчүгэйдик түмсэн, бэйэ-бэйэҕитин кытта кэпсэтэн, үчүгэй бааты үлэлээтэххитинэ ситиһиилэр элбэхтик тахсаллар. Уонна оттон профессиональнай сообщество диэн ааттыыллар. Директордар түмсэн, завучтар түмсэн, бэйэ-бэйэлэрин ырытан, толкуйдаан, хайдах тупсарыахха бэйэбитин диэтэххэ, кырдьык элбэҕи кэпсэттэххэ, элбэҕи ырытыстахха үлэ тупсар уонна оттон информация атастаһыытыттан хаамыы улахан ситиһиитиннэ тахсар диэн. Үтүө күнэ мин аатым Байшо Амина. Мэхаластан сылдьабын, Майнский лицейтен. Мэхаластан биһи бэйэбит сборнай хомуйаммыт Мэхалас Майнский лицейтен сылдьабыт. Бары уоллаҕын сүрбэбит. Сүрбэ саамай таһымнаах оҕолор. Майнский лицейгэ буоллаҕына Мэхаластан саамай таһымнаах, онно буоллаҕына үөрэххэ тардыһыылаах оҕолор үөрэнэллэр. Ол онтон саамай бастыҥнарын талбыппыт, онно кэлбиппит манна. Улахан ситиһиилэр, ситиһиилэргэ тахаары. Бу иннинэ биһиги буоллаҕына будущий дипломатка дьыппыт Тааттаҕа. Эмиэ наһаа үчүгэй оскуола этэ, маннык курдук этэ. Олус ситиһиилээхтик кыттыбыппыт. Бэйэбин ыйытаха мин ааспыт сылга Всероссийская олимпиада школьников русский языкка бастаабытым, быһылга үһүстээбитим. Өссө ол иннэ араас хоббилардаахпын. Гитараҕа ньуубун, уруһуйдуубун, ыллыыбын, үҥкүлүүбүн, активиспын. Вот, он өссө инэ дьарыкна сылдьаммын ол бириэмэҕэ үөрэхпин, уонна олимпиадаларбын умнубакка бу уонна кэллибит бары бииргэ. Чурапчыга бастакыбын сылдьабын. Наар Чурапчыга кэлиэхмар аймахтарым ийэм бааллар манна. Ону Чурапчы гимназия, хаҥа гимназиятын олус көрүөхпүн баҕарар этим. Бастакы көрөпөр ныр кыраһыабай дьиэ турар этэ. Бары буоллаҕына астына көрбүттэрэ. Киирүүтүм курдук сып-сырдык, ып-ыраас наһаа үчүгэй көрүстүлэр Чурапчы делегацията. Ол олус хайҕабыллаах технология биһиги. Наһаа үчүгэй прием буолла. Биһигини билигин экскурсия еттилэр. Оннотон бу икки күммүтүн туһалаахтык атаарыахпыт дии саныыбыт. Мин аатым Рожин Владимир, Мүрдээҕи Уолан гимназия, онус класс үөрэнээччитэбин, Уус Алдан. Мин Тартаев Колеван ахсыс А класспын. Чытын бу Чурупча иһиригэр эһи бастакытын үктэбиккит буоллу, бастакы аха, ханаат хайдаа төһө көрүстүлэрий, оскуола Биир санаа буоллаҕына үчүгэйдик көрүстүлэр, сылаастык. Оскуола эмиэ бэйэтэ улахан. Биһи гимназиятынан кырдык майгынныыр. Заречье биһи аан бастакыбытын сылдьабыт. То бу маннык улахан тоха инде баатык. Мен бэйэм то тон маныкка өссө кыттаары сылдьабын. Аха. То республиканскайдарга кытта сылдьыбытым аха. Мен буллаана бу иннинэ Заречьеҕа биология кыттыбытым. Үс месте буолбутум. Бу манна улаана русский язык предметигэр кытта. Онно бэйэм ситиһиилээхтик кыттан диэн эрэнэбин. Ол кэннэ кыттааччылар өйү тургутар күрэхтэригэр тарҕастылар. Кулун тутар маҥнайгы күнүгэр математикаҕа, географияҕа, нуучча уонна саха тылларыгар олимпиада ыытыллынна. Оттон иккис күнүгэр физикаҕа, информатикаҕа, историяҕа, омук тылыгар буолла. Мин атым Новгородов Алексей Никитович диэмин ханныгыттан сылдьыбым, тохсус класс. Бу биһи Олимпиадаҕа кэлбиппит, мин бэйэҕэ саха тылыгар кыттыбытым 1 марта. Онно 2 марка бүгүн история кыттыным. Саха тыла заданиелара Эрхамбаева этилэр. Биһитинэ ербитехтер онукка. Биэхэ Томпонскай гимназия. Онно тугу да сырбытам, позор байты. Ымман шүді билиннем, онно десүйді кыттыам. Бүгүн история вопростар интриени байдылар. Уже үшүді сүрбүтүм, онно СССР туһунан баартай хахалар писательдere бартылар, Кулаковскай деген. Онно эмиэ хурбутаам, билбэттим хаха литературатын. Онно өссө дьэртинем. Бу икки неделя дьарыктаммытым, онтукум барта сыа на зря барбыт, потому что үксү великочественная хэрина үөрүппүтүм, онно тухтара русско-японская хэрина үөрүппүтүм, Первая мировая хэрина, онно экономической, онно внешняя политика СССР. Онно оказывается, ол тестерга тестовое задание туох барды. День независимости Америки, онно аббревиатура бар тобу кытна. Гымман улаханаган хурбутум, онно местелербим эрнебим. Олимпиада Шибай Чурапчы. Организация организатордары Шибай бар. Барта папаланы бара турар. Олен интриновая. Чурапчыга иккиспин жыбым. Бастыкыбым аймакпар жыбытым. Бу сайын. Аныскы сайын, то есть. Онна тохпар участниктарга бараларга удачи диюм. Мин аатым Эверстеп Мөнти, мин ахсыс класс көрүнэ Майя лицейгэр. Мин бэҕэҕэ математика олимпиадатыгар кыттыбытым. Мин анаабар заданиелары хороҕо ыарахан оҕус этэ, хороҕо чэпчэки оҕус этэ. Аны ким хайдах толкуйдууруттан тутулуктаах. Олимпиада кыттыылаахтара иллэҥ кэмнэригэр Чурапчытааҕы история уонна этнография музейыгар экскурсияҕа сырыттылар. Ол кэннэ кыттааччылар үс бөлөххө арахсан квест оонньоотулар. Барыта алта станциянан сорудахтар бэлилиннилэр. Ол курдук тэрийээччилэр этнография, айылҕа, көһөрүллүү, Аҕа дойду уонна гражданскай сэрии, Чурапчы туһунан боппуруостары биэрдилэр. Оҕолор хас биирдии ыйытыыга үчүгэйдик эппиэттээтилэр, үөрэ-көтө оонньоотулар. Ону таһынан Кубик Рубик күрэҕэ ыытылынна. Саамай түргэнник таһаарбыт Майа лицейин үөрэнээччитэ Ваня Оконешников бастакы миэстэ. Иккис миэстэни Майа лицейин үөрэнээччитэ Вика Хабарова уонна Чурапчы гимназиятын үөрэнээччитэ Валентин Павлов ыллылар. Онтон үһүс миэстэни Чурапчы гимназиятын үөрэнээччитэ Ньургун Попов, Майа лицейин үөрэнээччитэ Артур Сотников уонна Чурапчы гимназиятын үөрэнээччитэ Гена Осипов ылары ситистилэр. Чурапчы гимназиятын актовай залыгар кэлбит ыалдьыттарга, кыттааччыларга саха алпабыытын төрүттээбит, норуотун үөрэхтээбит Семен Андреевич Новгородов төрөөбүтэ 125 сылын уонна буойун учуутал Чурапчы бастакы бочуоттаах олохтооҕо Саха Марисева Степан Кузьмич Макаров төрөөбүтэ 100 сылын көрсө улуу дьоммут туһунан икки документальнай киинэ көрдөрүлүннэ. Олимпиада үөрүүлээх сабыллыытыгар икки күннээх күөн көрсүһүү түмүгэ биллэрилиннэ. Экспертэр сыаналаабыттарынан, бастакы миэстэ 17 аҥаар бааллаах Чурапчы гимназиятын бастакы хамаандата, иккис миэстэ 22 бааллаах Майа лицейин хамаандата. Үһүс миэстэ 29 бааллаах Амма лицея буоллулар. Бу курдук икки күннээх тэрээһин бэрт сэргэхтик биир тыынынан ааста. Манна кэлбит оҕолор үгүһү саҥаны билэн, саҥа доҕоттордонон тарҕастылар. Инникитин өссө даҕаны бу үтүө үгэс салҕанан, ыаллыы сытар улуустар гимназияларын уонна лицейдэрин оҕолоро бэйэ-бэйэбитин кытта ыкса сибээһи сүтэрбэккэ, республикабыт, дойдубут сайдыытыгар төһүү күүс буолар үтүө дьон буолан үүнэн-сайдан тахсыахпыт диэн эрэнэрэбит. Биэриини ыыттыбыт Платонова Алена уонна Посельская Надя. Аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри. Дайан студияны кытта бииргэ буолуҥ!